Halo, ketemu lagi bersama saya Lili Permata dari Jerman Schule. Also, kali ini karena semakin banyaknya peserta yang akan ujian, peserta yang akan berangkat ke Jerman, khususnya bidang Ausbildung FSJ BFD ya. Jadi minimalnya kalian harus mempunyai sertifikat B1. Oleh karena itu, beberapa peserta juga pengen saya mengadakan kursus untuk Prüfungsvorbereitung, tapi karena keterbatasan waktu, keterbatasan kan sangat banyak sekali yang harus dikerjakan, apalagi sekarang ini momen-momennya peserta banyak yang akan berangkat, jadi kurang tenaga pengajar dan saya pun belum bisa untuk mengajar penuh gitu karena ada kegiatan lain. Oke, untuk teman-teman yang ikut ujian, saya doakan semoga kalian bisa segera lulus ujiannya tanpa remedi, lancar sampai berangkat ke Jerman. Nah, syaratnya, kalau misalnya kalian mau itu, kalian harus banyak membahas soal-soal ujian. Apa aja, terserah, maupun kalian mau ujian Gute, TELK, UST, bahas semua soal. Nggak hanya di satu bidang soal aja. Kenapa? Kalau misalnya kalian membiasakan diri untuk membahas soal atau terbiasa memecahkan permasalahan soal, membaca, menulis, mendengar gitu, otomatis di satu ujian kalian nggak akan kaku lagi. Artinya dalam menjawab pun kalian nggak akan butuh waktu lama gitu, karena udah terbiasa gitu. Oke, saya barusan juga spontan cari soal di Google. Sangat banyak sekali ya soal-soal ujian yang ada di Google. Kalau misalnya kalian mau, kalian juga bisa download sendiri. Ini kita akan bahas soal ujian TET. Karena kalau Gute udah banyak sekali pembahasannya yang saya bikin. Sekarang kita bahas untuk ujian TET. Oke, B1 ya. Seperti biasa, setiap ujian itu pasti ada 4 modul. Hören, Sprechen, Lesen, dan Schreiben. Di TET pun seperti itu. Kita lihat di sini ada Lesen Verstehen, Sprachbausteine, itu Lesen ya, 90 menit waktunya. Hörverstehen, hören, 30 menit. Schriftlicher itu sama dengan menulis atau Schreiben. Mundlicher itu sama dengan bicara atau sprechen, 15 menit waktunya. Oke, kita nggak akan membahas lesson verstehen Teil 1, ini sangat mudah, sangat gampang. Saya yakin kalian bisa ya, karena ini masih Teil 1. Kita bahas ke Teil berapa ya? Coba kita bahas yang Teil 2 ini. Oke, berulang kali saya jelaskan kalau misalnya kalian ingin membahas soal, jangan lupa dan jangan pernah dan jangan bosan untuk membaca perintahnya. Sama artinya kalau misalnya kalian lagi kerja, perintahnya kalian lupa gimana caranya kerja. Nanti hasil dan perintahnya nggak sesuai gitu. Oke, kita sama-sama baca. Lesen verstehen Teil 3. Lesen Sie die Situationen 11 bis 20 und die Anzeige A bis L. Finden Sie für jede Station die passende Anzeige. Sie können jede Anzeige nur einmal benutzen. Anda hanya bisa Anda hanya dapat menggunakan satu iklan satu kali. Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgabe 11 bis 20 auf den Antwortenbogen. Ingat, auf dem Antwortenbogen, artinya di lembar jawaban. Kalau misalnya kalian menemukan jawabannya, jangan di soal diisi. Jangan di soal dulu. Nanti terakhir aja disalinnya gitu. Sekarang cari jawabannya dulu. Jangan gitu. Kalian nggak akan ada waktu untuk mengulang atau untuk menyalin jawaban gitu. Karena di saat nanti waktunya udah selesai, provernya atau provernya yang ada di ruangan itu, ya langsung ngambil lembar jawaban kalian, nggak akan nunggu kalian nyalin gitu. Jadi saya sarankan langsung dijawab di lembar jawaban. Wenn Sie vor einer Station keine Anzeige finden, markieren Sie ein X. Jadi kalau misalnya nggak ada iklan, artinya kalau nggak ada iklan sesuai situasinya, ya tulis X katanya. Nah di sini nggak disebutin nih. Kalau misalnya wenn Sie zu einer Station, sebuah situasi nggak ada jawabannya, nggak ada iklannya, ya berarti tulis X. Nah, X-nya ini, jawaban X-nya bisa aja 1 X-nya, atau bisa aja 2 atau 3 gitu.
Nah, caranya gimana ya? Kita harus baca dulu anzeigenya yang cocok judulnya dengan iklannya itu seperti apa. Baru deh kita bisa menjawab soalnya. Nah, ini judul untuk anzeigenya yang 11 sampai 20. Kemudian untuk iklannya yang ini, yang A sampai L. Oke, kita udah pahami perintah. Sekarang tugas kita adalah untuk membaca judul untuk anzeigenya. Oke. So, 11. Sie möchte mit Freunden in einem Restaurant essen. Da das Wetter schön ist, möchten Sie gern draußen sitzen. Anda ingin dengan teman-teman pergi ke sebuah restoran untuk makan, di mana berarti karena cuacanya bagus, Anda ingin duduk di luar. Gitu. Di luar tuh yang di mana ya? Misalnya di garden atau misalnya di pantai. Di luar artinya, di luar gitu. Kita lihat aja ntar di luar itu di mana aja. So, kita lihat Anzeige A. Thai, Cina, Vietnam. Asiatische Spezialitäten Restaurant. Bonghong ini nama restorannya ya. Ini alamatnya, nomor teleponnya, Teklist setiap hari, von 11.30 bis 14.30 und dann keine Ruhetag, alle Gerichte auch zu mitnehmen und Heimservice. Artinya ini juga bisa take away dan juga bisa kalian undang ini untuk acara kalian di rumah, itu Heimservice artinya. Kemungkinan A itu jawabannya, kemungkinan, tapi kita harus baca Anzeige yang lain. B. Restaurante Alindo, italienische Restaurant. Hausgemachte Nudeln. Fischspezialitäten. Mittagsmenü ab 7,50 €. Bei schönem Wetter Gartenbetrieb. Nah, di sini dijelasin nih, kalau misalnya dengan cuaca yang bagus katanya, dia menyediakan makan yang tempatnya itu di garden. Ya kalau garden di luar seperti tadi yang saya bilang, di luar, di pantai, di teras itu garden. Ya otomatis jawaban A itu bukan ya, walaupun ada restorannya, tapi kurang spesifik gitu. Otomatis jawabannya yang B. Tapi kita lihat dulu yang C. Wir wünschen unsere Kunden und alle, die noch werden wollen, schönes Ferien und gute Erholung. Di sini Versicherung Kammer. Nah, ini tentang Krankenversicherung asuransi gitu. Asuransi perjalanan. So, si top Reisen, the Flug, ini nggak ada berhubungan dengan restoran. Kemudian, karena ada Flug dan hotel ya. Ini travel apalagi, nggak ada hubungan dengan restoran. Nah, ini ada Kneipe nih. Kneipe mit Biergarten, Billard, und Kegelbahnen. Oke, ini nggak ada hubungan juga dengan restoran ya, ini lebih ke cafe. Nah, Prüfung apalagi ini, Unterricht apalagi. Dari judulnya itu sebenarnya kalian bisa baca ya, makanya tadi saya lewatin, nggak saya baca semuanya, karena dari judul kayak nah Prüfung, Unterricht udah jelas belajar, nah Prüfung apalagi, itu nggak ada hubungannya dengan restoran. Internationale Stimmtisch, Stim itu dari kata Stimmen ya, Stimmen itu bahasa suara gitu, kesetujuan, kesepakatan gitu. Deutsche und ausländische Jugendliche in München. Nah, kalau ini berarti kalian menjawabnya bukan sesuai dengan soal, karena untuk soal jawabannya nggak ini. Terus kalau misalnya kurs, ya kursus gitu. Reisebüro juga, Sprachkurse apalagi. Otomatis jawabannya adalah yang mana ya tadi? Kelewatan. Pada otomatis itu jawabannya yang of course is das. Nah, otomatis. Okay, next, Nummer 12. Sie möchten heute nicht selbst kochen, sondern lieber ein warmes Essen kaufen und mit nach Hause nehmen. Okay, das ist trennbar. Mitnehmen. Nach Hause, bawa pulang ke rumah atau take away ya. Jadi Anda tidak ingin masak, nicht selbst kochen, sondern melainkan lebih ingin makan makanan hangat yang dibeli dan dibawa pulang ke rumah. Itu artinya. Oke, judulnya ini cocok untuk Anzeige yang mana? Cocok untuk iklan yang mana? Thai, Cina, Vietnam, Asiatische Spezialitäten Restaurant. Bonghong, ini tadi kita udah baca. Terus seperti yang tadi udah kita baca, di sini ada kata mitnehmen. Ini sangat gampang ya. Yang lain ini nggak ada restoran, adanya Kneipe
atau Weingarten. Itu bukan restoran. Nah, otomatis yang jelas di sini jawabannya itu udah pasti A, karena di sini alle Gerichte auch zu mitnehmen. Gerichte itu sama kayak menu atau makanannya itu bisa untuk dibawa pulang. Gitu. Otomatis jawabannya nomor 12 A. Okay, next. In den Sommerferien mochten Sie gerne in die USA fliegen. Artinya di musim panas Anda ingin pergi ke USA. Sie brauchen dort auch eine Unterkunft. Anda juga membutuhkan Unterkunft di sana. Unterkunft itu apa? Unterkunft itu sama seperti apartemen, hotel, tempat tinggal, pokoknya tempat untuk menginap itu Unterkunft namanya. Oke, kita lihat untuk jawaban nomor 13 itu cocoknya untuk Anzeige nomor berapa. A dan B nggak perlu dibaca lagi untuk menghemat waktu, kita langsung ke Anzeige C. Wir wünschen ini udah tahu ya. Kamar ini kalau misalnya kalian lihat itu seperti asuransi perjalanan gitu. Terus kemudian setup itu udah jelas nggak mungkin. Ini kita baca. Tadi belum benar-benar dibaca ya. Setup Reisen, der Flug und Hotel Specialist. Nah, bisa jadi ini nih jawabannya. Karena ada flug tiket, kemudian ada hotelnya. Tadi saya bilang kalau misalnya Unterkunft itu seperti apartemen, hotel, tempat tinggal. Weltreisen seluruh dunia, jalan-jalan ke negara manapun nih maksudnya. Mietwagen, Hotelvermietung, Wohnreise, Sommertermin. Udah jelas nih Sommer. Sama seperti yang di judulnya tadi. Nah, USA masih ada plus frei, artinya adalah masih ada tempat yang frei atau kosong gitu, masih tersedia. Ada USA, ada Sommertermin, ada hotel. Otomatis ini jawabannya yang nomor 13. Okay? So, weiter. Nummer 14. Reisebüros bieten billigere Flüge an. Wenn man in der letzten Minute bucht, sie suchen so einen Flug. Artinya adalah reisebüro itu sama kayak travel ya. Agent travel itu memberikan biaya tiket murah kalau misalnya orang-orang membelinya di menit-menit terakhir. Misalnya kalian hari ini terbang, terus hari ini juga beli misalnya. Atau 5 jam sebelum terbang itu beli. Nah, terus Anda mencari Einflug, artinya jadi tiket nih, tiket pesawat. C nggak mungkin, D tadi udah. Kemudian yang E ini untuk studenten ya. Sementara itu nggak dijelaskan di Anzeige yang untuk studenten atau Jugendliche. Kneipe itu nggak mungkin. Navierung apalagi. Termin juga nggak mungkin. Internationale Stammtisch ini apalagi. Ini nggak ada sama sekali yang berhubungan dengan Flug atau Reise. Kurs juga, Sprachkurse juga, Reise City. Di sini kita lihat. Oke, di sini enggak nih, bukan juga. Oke, otomatis jawabannya masih X ya. Tapi ini belum tentu. Nah, kalian harus sampai selesai menjawab soalnya untuk bisa menentukan apakah ini X jawabannya. Nah, otomatis nomor 14 kalian kosongkan dulu. Jawab ke nomor 15. Ihre Tochter, die studiert, mochte die USA fliegen. Sie suchen einen billigen Flug für sie. Oke, studiert berarti dia student. Tadi kita lihat tuh, ada student dan Jugendliche. Ini doang nih. Dan dia pengen kemana katanya? USA. Kita lihat apakah ada USA. Ya, ada. Otomatis jawabannya ya yang ini. Nah, harganya pun sudah termasuk semuanya. Oke, sama steuernya juga. Artinya steuer itu sama kayak pajak gitu. Ihr Sohn ist schlecht in Mathematik und braucht deshalb nur Unterricht außerhalb der Schule. Nah, apanya nih yang schlecht, dia nggak bagusnya itu di mate. Otomatis dia butuh gitu katanya. Kursus cuma 2 nih, ada 3 ya. H, I, sama K. Kita lihat. Breitet intensiv vor Latein und Englisch, Französisch und Deutsch. H, otomatis false. Das ist nicht zu tun mit Mathe. I, Unterricht, pengajaran, nah Hilfe. In Mathe, Physik mit viel Geduld. Ini nih ada matanya. Ada nah Hilfe-nya. Nah, itu sama kayak
privat gitu, kursus gitu. Oke, kemudian K-Kurs für Erwachsene und Kinder mit Sprachschwierigkeiten. Nggak ada hubungannya sama mata ini. Sprachschwierigkeiten itu sama dengan orang yang berkesulitan dalam berbicara gitu. Ada satu lagi nih yang L, Sprachkurse ini tentang Deutsch ya. Di sini ada Deutsch als Fremdsprache. Otomatis jawabannya itu yang I. Oke, jawabnya yang I. Nummer 17. Das Kind ihrer Freunde hat Probleme beim Sprechen und braucht deshalb Hilfe. Nah, ini yang tadi nih. Problem beim Sprechen. Sangat gampang ya. Sprechen, problemnya apa? Schwierigkeiten. Jawabannya jelas itu K. Kinder katanya. Nah, anak-anak juga untuk Erwachsene. Jawabannya sudah jelas itu K. Jadi kalau misalnya kalian membaca Anzeige, ingat-ingat pasti itu nanti berhubungan dengan soal berikutnya. Oke, kita lanjut untuk nomor 18. Sie haben eine junge Franzosin zu Besuch. Franzosin itu berarti Französis ya, dari Prancis, berarti dia bahasanya Französis. Sie möchten, dass in einen Deutschkurs geht. Anda ingin bawa dia laki-laki pergi ke Deutschkurs, atau istilahnya bukan pergi di sini yaitu anmelden atau belajar bahasa Jerman. Nah, yang berhubungan dengan kurs tadi ada beberapa. Prüfung. Nah, di sini ada Lernen bietet intensif vor. Ini lebih ke privat ya. Kemudian ini nggak ada berhubungan dengan Deutsch kurs. Kemudian kurs Verwasane tadi udah ada jawaban yang ini. Kemudian yang L Sprachbörse, Deutsch als Fremdsprache. Nah, Fremdsprache bahasa asing ini berarti untuk siapa? Untuk orang Ausländer. Ausländer itu siapa? Selain orang Jerman. Selain orang Jerman siapa aja? Berarti orang Indo, orang Prancis, orang Itali, orang Indian, terserah orang mana aja. Yang penting selain orang Jerman. Nah, di sini ada Deutsch, otomatis jawabannya itu yang L. Oke? Also, untuk Anzeige 18, jawabannya itu L. 19. Sie möchte, dass ihr Sohn in einen Jugendclub geht. Kita lihat Jugendclub ada nggak? Tadi ini udah ada jawaban. Nah, di sini ada Kreitmain. Kita lihat dulu Kneipe, Biergarten, Billiard. Di sini nggak ada nih yang berhubungan dengan Jugendclub. Ini nih, internationale Stammtisch. Stammtisch itu sama kayak stem kesepakatan, kesesuaian suara, bunyi, itu sama artinya dengan itu. Deutsch und ausländische Jugendliche in München. Ist das Thema. Oke, berarti Ausländisch artinya adalah orang-orang asing yang berada di Jerman. Yang ada di München ya. Orang Jerman dan orang asing yang ada di München temanya. Das internationale Stammtisch am Montag nih temanya berada di sini. Nah, kita lihat apakah sesuai dengan Anzeige-nya, dengan judulnya. Jugendclub. Nah, bisa jadi karena kan Jugend kan. Tapi kita belum pasti nih Jugendclub yang seperti apa. Apakah grup diskusi seperti yang di Anzeige itu atau enggak? Nah, berarti nomor 14 dan 19 masih ragu. Kita lanjut ke nomor 20. Tinggalin dulu karena ini masih belum jelas nih. Okay, Sie interessieren sich für die Probleme ausländischer Jugendliche in Deutschland. Nah, ada kata ausländische Jugendliche in Deutschland. Anda tertarik dengan tema orang-orang Jugendliche itu orang muda ya, asing yang ada di Jerman. Oke, yang ada Jugendliche itu cuma ini doang, internasional. Internasional itu siapa aja? Ya, terdiri dari beberapa negara gitu. Deutsch, ausländische Jugendliche in München ist das Thema. Nah, berarti itu yang 20 jawabannya yang G. Sementara yang 19 itu nggak ada jawabannya. Karena tadi seperti yang dibilang bahwa satu Anzeige hanya satu jawaban, nggak bisa dua atau double gitu. Otomatis Nummer 14 und 19 jawabannya itu X. Jadi jawaban nomor 19 dan 14 itu
X, nggak ada jawabannya, atau nggak ada anzeiganya. Oke, paham ya? Jadi untuk teman-teman silahkan kalau misalnya ada yang nggak paham, ada yang tidak dimengerti, atau misalnya ada materi yang sekiranya direkomendasikan untuk dibahas, kalian bisa hubungi saya, atau misalnya kalian juga bisa cek di website kami Jerman Schule atau di Instagram Jerman Schule. Di link bio itu ada nomor pribadi saya yang tertera. Jadi kalau misalnya kalian mau kontak langsung bisa langsung nanti WA gitu atau DM ke Instagram. Oke, sampai di sini untuk lesson first day and Teil 2. Next video kita lanjut di materi-materi berikutnya. Oke. So, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Mudah-mudahan YouTube Jerman Schule ini lebih berkembang lagi, lebih aktif lagi, dan lebih banyak lagi memberikan manfaat untuk teman-teman yang ingin belajar atau teman-teman yang ingin ke Jerman. Also, see you next video.